Relasiona serimónia rituál ho asina paktu eleisaun pasífika entre kandidatu Prezidente Repúblika na'in 16 ho Comissão Nacional das Eleições, kandidatu na'in-tolu mak reprezenta husi ekipa susesu, enkuantu kandidatu Armanda Berta la partisipa iha asina paktu, maibé sei partisipa iha debate. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Ekipa Susesu kandidata Armanda Berta, Marito Magno, ba jornalista iha salaun Lalini Larigutu, CNE, segunda ne'e. Nia dehan sira-nia kandidata Armanda Berta okupadu hela ho nia mãe foin daudaun mate, tanba ne'e nia la mai partisipa. Ne'ebé, ami-nia kandidata foin daudaun liubá nia mãe mate, iha fulan neen liubá, fulan agora hale'u, ba fulan neen liubá, nia partisipa ne'e. Maibé nia dehan to'o iha debate ne'e sira-nia kandidatu la iha razaun atu la partisipa, tanba ekipa susesu ho kandidata ne'e rasik prepara ona. Entretantu, observasaun jornalista haree katak kandidatu prezidente na'in 16 ne'e partisipa na'in 13. Maibé na'in-tolu hanesan Mariano Assanami Sabino, Isabel Ferreira no Armanda Berta la partisipa, delega de'it sira-nia ekipa susesu mak reprezenta. Enkuantu kandidatu na'in 13 mak hanesan Milena Pires, Angela Freitas, Constâncio da Conceição Pinto, Martinho Gusmão, Anacleto Bento Ferreira, Francisco Guterres Lú-Olo, Hermes da Rosa Correia Barros, Felisberto Araújo Duarte, José Ramos Horta, Lere Anan Timor, Rogério Tiago Lobato, Antero Bendito Brites da Silva no Virgílio Guterres. Guilhermina Franco, Donanciano Magalhães, STL News.